Sinteklaas en de ferstekling. Wa ha we hjir? In lyts swart Pytsje. Bisto foar it earst mei? Hoe wie dyn reis? En wat fynst derfan? Mar wachtsje ris even. Goed dat jo dat freegje, juffer fan de telefyzje. Dit is net samar in lytse Pyt. Dit is Sjors. En wy hawwe him, we hawwe him fûn, om sa mar ris te sizzen, as ferstekkeling op in stoomboat. Hy moast flechtsje út syn lân wêr't oarloch is. Doe is Sjors syn âlders kwytrekke. Dus woe ik elts oproppe dy't mear wit oer syn famylje. Oh, Sjors. Sjors. Om fuort kontakt te sykjen mei Sinteklaas. Wat seisto? Is dat ús Sjors? Sjors? Kinne de Klaas Rik op it nije nûmer. Oh, wêrom giet dat stomme ding no stikken? Der sitte hjir wol in pear tritsjes los. Oh, Sinteklaas, wat in ferhaal. Oh, earme jonge. Hoe fielst dy no? En Sinteklaas, wat sil jo no dwaan? Hoi mem. Tsja, juffer. Hoi heit. Ik hoopje dat bekenden fan George dit sjoen ha. Nou, ik weet wel zeker wie der wel keken het. Kyk, de burgervader van de stad. We kenne in land, Sinteklaas. Bêste boargemaster, by it sneinske kleed fan de hillige Benediktine, wat bin ik bliid jo wer te sjen. Eh, fan itselde, Sinteklaas. Wolkom, tige wolkom achte Sinteklaas en fansels ek jo freon Piterbaas en syn maten. Jo yntocht yn ús moaie stêd Ljouwert wie wer in hiele ûnderfining. Wat in wille ha wy sjoen. We binne wiis jo wer yn Fryslân begroetsje te kinnen en hoopje dat jo in moaie tiid hjir ha. Sels soe ik noch sizze wolle. Dankewol, dankewol, boargemaster. Dankewol. Jawis, leave berntsjes, Sinterklaas is wer yn it lân. Set de skuontsjes mar klear. Struie sil ik mei golle hân en fansels krije jim noch folle mear. En no, no is it tiid foar Ameriko, myn trouwe hynder. Uh, Sinteklaas, uh, over het peerd. Sjors hat der noch ris even nei keken en we weten allemaal hoe handig dat die jongen is. En Zijn vervoermiddel past niet meer in dizze tiid. Dus. Wol alle Wat betsjut dit? Ja, moai toch? De nieuwste Americo 9.3 SE. Van 0 tot 100 in nog geen 5 seconden. Met een hybride aandrijving, met klimaatcontrole, nog veel meer extraatjes. Ja, mar Ja, mar wêr is Ameriko? Ja, it, it was mar in grapke hoor, Sint. It was mar in grapke. Hjir is Ameriko. Sa as altyd yn topfoarm. De optocht giet de stêd troch mei in gonkje fan ien hynstekrêft. Jûns yn it hotel dêr't Sinteklaas en de Piten sa lang wenje en sliepe, Sit George mankelyk foar it rút. Joehoe, sjoch ris, kikkeboe, bist der noch? Wat is der mei dy? By de yntocht wiene der wol in soad minsken, mar myn famylje ha ik net sjoen. Oh. Kom op jonge, net derby del sitte, mar útdiele, sis ik altyd. Giest mei, dan gean we it dak op. En dy nacht. Eh, machtich ja! Dit is pas freestyle running! Sjors, wol opsjitte jonge. We moatte it hiele lân noch troch. Hast dy skoarstien al dien? Oh, sorry Piet. Ik hie de holle der even net by. Ah! Heit! Mem! Kom gau! Bas! Bassie is meinommen! Jimmy, wat is der? Wat dochst hjir? It is trije oere yn de nacht, jonge. Bas is fuort! Dat sis ik dochs! Se ha Bassie ûntfierd. Sjoch dat briefke mar. We moatte losjild betelje. Foar ús hûntsje! Nou, wat sille we no krije? Dat kin net. Wy ha de hûn foar 99.909 euro en 99 sint krije jo it bist werom. En tink derom, gjin polysje derby helje. Gjin plysje? Huh? Ah, dat wachtsje ik ek net op, ik gean der sels op ôf. En as ik se te pakken krij, dan... Ja, mar... Dan... Jimmy! Ik sil se wol krije, dy, dy smoarge hûnedieven. Jimmy! Kom werom! O jee, dêr fleant Jimmy allinnich achter de boeven oan. Moarn mar sjen hoe't dit fierder giet.